Ngatho cia mwanya muno herori aitwa muthenya wa umuthi nie ngagitwo wa andu wa muthi na muthenya wa umuthi tukire guku mwena wa Rimuru na mucemanio no wa githira no itathiete muno ri hande na jeshi iria yuma ya Cuba iria yuma mucemanio iria yuma mucemanio wa Rimuru reke tuigue niki giakorwo gikiariririo thiini wa mucemanio karibu sana riu ri ona mari twaita gwate njitagwo Mburu wa Gikoni ni ithuĩ tũtirĩ akenu niki ithuĩ tũkuagwo ta mai niki giakorwo githina ithuĩ Gĩkũyũ tũheagwo matio rĩu ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ rĩu Ruto hadi hatumtambui si urezo wetu huyo si urezo sikiza ate ke mugatera ndo horo ke simasi masitaga atia sitaga atia taxi iwe wagora kari ni taxi gibiriti ni ngori si raia si watu wa chini bana ni atia utokuwa ta mahukuo ta eni na mucemanio wa umuthi niki gukorwo gikiaragiririo hasa riu na umuthi mekoragiriria horo wa kirima tucokio rwimo karo tukorwo twigikoyo we kuringana nawe ni muthongoria uriku urona tata wa gutwarithia wega ni mutongoria tararorithia wega no Ruto Nyasiako murarita muri akenu utararaithiriria yuthi tokinya muthi uyu tarwa yothe ri matire wira na mararengwo magoti aturagwo jesi roragwo haria jesi atukutambui lao kabarairo cio twa aisigena githatatu aisigena githatatu tuende huko na matangiri ujinga baba imoti mimi ni mtu wa ndani yare goko tirakwo nyumba ici cirerwo cia raithi nyumba icio na wakirwo ri andu ena mbeca cia kuriha na ni rarihio magoti ri ukuriha naki nawe murimi munini ona kerehagia magoti ri gatia kurihia mayuthi na andu a boda aria mamuheire kura turathuraga ni andu a boda na mama boga yothe ici I can give and I can explain something that will correct the things. Mundu ucio akiingira turite atiriri jesi yangu ya nduthi mama boga neguo ndi mundu tanyua nduthi aya manijira ngaigira mwene magana mana maguta kanyua matano matandatu neguo Iyo mutumia nyumba ndirariha neguo aikone baba rona baba na timaheni aikone baba nye kana tikwaria ki kana ki o nye no ndikane hedi maguta mari rita yari naite no ndirikane neguo ingeino kana pesa cigana pade ingeino kana kwe ngina ngiri 3 mwico wa mweri ndaneo ngiri 3 ni baba Naruto oikare uturorethe Naruto 27 au ingidena hata usijaribu nabotige rega thigacagua ku kwanyora mutwarithia ate rega thigacagua acio no gatwe mungeke wa matuo ni bazi tiga kuga atiri Gachagua ni wanarakia na ni nonsense non-stop rere ni athira kou nore tukigo horo wa Gachagua mundu akiariririo horo wa Gikuyu ni akoragwo na kiama gia riu tutiramenya uri areka atia na tugumwetereire oke mucemanio uyu atureta deputy president ri aratwiciria ne ere Ruto to nuo mukuhiriirie tutimoi hatumunao netaga anake mugikiniki na ithu turi Agikuyu na ithu turahinyiririka na ithu turarihio igoti atura nginya ni tugutinio mugate nginya mugate tugutinio igoti wothe nduthi tutinio ari mothigari uguo baba itu uguo atiriri Gachagua ni tunogete na tutioe we na Ruto no kono urenda gukorwo we Mugikuyu ucuke ngari iyo ucuke ngari iyo wikire ngari ya Gikuyu na ni twakuonio kuma umuthi
na Gachagua tiga kwarageria ngari iguru mena Ruto marageria raia-ini tikwareria ngari iguru tuti mathureire me ngari iguru torokete tena kumathura Koguo moke ground nikuo horo ri ground vitu ni different ndiraigua gugu kwanyu njohi hana atia Oh Guito, Gachagua, I personally invite you. Thioke tonyuega people. Wallahi bilahi, ndagora. Officially. Thioke tonyuega people. Ni tutoragia. Ndukanina njohi mukiongagirira taxi tondu ona kuongerera taxi na kunina njohi nigiko githeri tukonyua biu Kama wakiongerera njohi makenyahia na maguta ni kama ni mogeria njohi tiga konyua na njohi rekinya magana mugwanja ni undu urau orauga riu uratuongerera mugate gwatuongerera maguta gwatuongerera manduthi urenda tukua turi Kromu ndiathondeketwo njohi ndiathondeketwo ti no nginya unyue Kromu ati yume 243 thitu ndikana magana mugwanja nona no nyue nginya Ferrari ni 120 andu ariku Aria mwenda tamsiri na githori arauga atia Ese no mato Okay. Samba ya Bazu atakikuja tena na tena na Ruto akikuwa saa corona tukakuwa aje tukakuwa tena Ruto message to you na nejo ne delivery tha ici ne ya gukinyira Ruto atupangui na hatupangui ngui hiyo ni ya kwako sahi tunasema aje mambo ni matatu mambo ni matatu vitu ama uende nyumbani mambo ni matatu jeshi yangu asante kwa kuni angusha pombe malizio ndomereri ko mwena okore Uhuru wa Kenyatta basi turathime kiroko kiagi bazu na usiwatume maskari wako kufyeka mashamba ya bangi. Unacheki hiyo kazi mtaani ilikuwa inasaidia vijana sana. Hiyo kazi mtaani sasa ndio inahitajika juu ya hii flood. Unaona sasa hii nakwambia kuna nyesha tu hivi mimea inamea tu vibaya sana, hata majani manini hakuna mse anafieka. Unaona tusikae nikaa tuko kwa desert lakini kuna nyesha unacheki. Kwa hivyo hata huyu Ruto mimi simjuangi lakini namuonanga tu namsikianga. Lakini si atuoni Ruto hatusaidiangi. Yanaiba tu. Hata Gachagua ni jina. Gachagua bado ni jina tu. Kama jina. Hakuna Gachagua tunajua. No mwende kazi mtaani usoke. Ndomereri yanyu kuri MP wanyu. Ni kuma botia na MP. Ni kuma njiarwo thirikari yothe ndanona. Otie thirikari ya wana na ya ogui teno. Nona eno ya UDA eno ate alliance. Iyo nisa atudai. Na tena hii serikali ndio inafanya watu wakufe juu ya mvua, juu iko na madhambi mingi. Na alikula 9 billion. Serikali imejaza dhambi hadi kwa maofisi. Amadhari kwa MP yetu amachuo twakupenda. Amachuo batukaneza. Amachuo twakupenda. Amachuo twakupenda. Amachuo ndirikane wa machuo ndera gatuthindia kwandikwo we kurereka na atiriri ati mucemanio ni ukurihitwo nigetha jeshi ukorwo gikinya ati kindu tukuhingiririo aja Mucemanio wa muthi iretwo le muruthiri no uma wa itonga mahasura tumeachwa nje. Sasa le murupo
ikuwe ya mayuth. Eni, ya sura msemanisho yoke. Ati atewe tu na tukerwa thigari, tu na security hizo. Horo ageti ne tutikaigire ha, tutikaigire. Tutore ari he, tutuima ari he. Tutuima ari hiyo tukuthukua msamani. Polisi wanaletwa na ni wayuthi. Ndio nisema polisi wajubili, Jubilee. Yeah. Jubilee juu UDA. Ai mali imetufikisha bana. Inatuumiza. Inatuumiza. My dear friend. I want to tell you this. Do you know you can be prosecuted for that? Do you know that? My dear friend. Chunga maisha yako wewe. Chunga. Unasema miwa ya mkulima ilienda wapi? Na ni uga hapo itaanguka. Nikichukua Biblia hivi, uga hapo mafuta itashuka. Usitume wasikari Saa hii kuna kitu wako kuvieka mashamba ya bange. bas. Legaliziwe kwanza. Kwanza tu I smoke weed. Atuko huko. I smoke weed lakini bangi time yacha. Ai Wajakoya, big up to yourself. Tunakuna huo, achana huyu Ruto, apigwe rua. bado nikienda saluti ya Matangi bado ni gavana mzuri na mtambua bado. Gavana wa Matangi unakotoa wira we. Anataka unipeange kazi. Tunakupatia nyingine kiti. Mitaro deragio hindi ya riua na ni. Deragio muthenya wa mbura. Tuna hindi kuraura na ni reke my friend ni njui ni uri kaugi kanini no toyo wathiite kirathi. Ni muratakwa. Aya ndirufia ne tonyuanagira ringi ni uyi. No my dear friend gakiri karia kanini ndina ko ngai ahete. Unaona riri kuraura. Safisha hiyo mtaro. Acha. Tunadai kazi. Wa mucoba mungimwira atia? Amusaba kana amuratha? Wa mucoba. Amusaba. Ruwe gwenu amuratha tando cio. Ndugagwetere to riu. Don't. Amucoba. Wathani ne gucite ngari ndagutho gwithi. Amucoba. Nyine ngenda gukuo ne gakari gaku ndi mwe. Tuthie Raji. No tinyinga ngura ni yo kagura. Raji. Fresh barida. Tukugatiriro wa muco. Nona women rep witu. Augite arugama kore women rep ri. Ne gwiciria horo imwana. Niguo. Eciria horo wa kahi. Wa kahi. Thaici uguo. No karia. No muratha ndirariria women rep wa guku. Thaici uguo atire. Riu ni mundu ria ndamburite na mundu ria rugamite na Kiambu ni wa mucoba. Amucoba no tuthuire ni tuwi. Muratha nginya otwe tuindo tunini ati nigo tukwende. We hate you. We don't tutiagweciretio guo. Tutiagweciretio guo. Ati ne guteithia. Ni agaru. Boicha. Ndugamia hau ati mama boys. We eti igwa ni murahe guku tucui. Abothikiririe. Nake gavana gwatuika atiriri. Tucuinye ndi natuo. Gavana ndenda ngina tukurwe. Kiugo ni atiriri. Matangi. Govana. Tena. Tugacoka Ona Matangi. Mimi nasema Matangi ako bie. Fresh barida. Nakwambia kuna wengine walikuwa wameangukiwa huko na floods inaingia hadi kwa nyumba hiyo maji. Nakwambia waliwaletea gondoro, hiyo mattress, shopping na kapatano na muregeti. Alafu niambia wao Matangi na kipatana na wasi wengine sasa haya atawafanyia nini? Na wengine wanakuja unga moja na so moja. Nego kako muteithia doito toyemo doito hakuna hiyo. Saidia mtu at least ile siku nyingine anakuja hata kuomba usaidizi. Hata anaweza kusaidia. Clap for Matangi. Wa Matangi. Mwingine saidia mwingine, si ndio? Sawa, thank you.